Hola, buenas, mi nombre es Esteban y he hecho este vídeo para enseñaros cómo modificar o trucar el sonido de un buje. En este caso va a ser un Primo Remix y bueno, vamos allá. Lo que nos vamos a disponer a hacer es quitar el tornillo. Y el driver ya saldrá fácilmente. Lo primero que vamos a hacer ahora es limpiar la grasa que hay en las paredes del buje y en el driver. Con un trapito viejo. Y bueno, este es el sistema que lleva Primo y esas son las pestañas originales que hace que vuelva. Pues en este caso eso lo vamos a modificar y lo vamos a cambiar por unas hechas artesanalmente. Lo que utilizaremos para hacer las pestañas será esto. Esto lo podremos conseguir dentro de 1 metro de medir o dentro de los coches de cuerda que los echas hacia atrás y van hacia adelante. Esto hace modo resorte y bueno, es un poquito más rígido que las pestañas originales. Una vez tenemos hechas las pestañas, que esto la vais a hacer cortando la lámina de muelle que tenéis y midiéndolas más o menos y curvándolas suave, sin hacer que se doblen bruscamente porque se partirán. Y bueno, ahora vamos a quitar las pestañas originales y las vamos a sustituir por estas que hemos hecho. En este caso, estas las pondremos así. Y bueno, esta es la rigidez que da. Poned cuidado cómo montáis las pestañas cuando vayáis a ponerlas para la dirección del cassette. No las montéis al revés. Bueno, ya tengo las pestañas hechas y puestas. Y bueno, vamos a montarlo. Os recomiendo que antes de montarlo le pongáis una gotita de aceite a cada pestaña. Porque si no, si lleváis el buje seco y no le ponéis aceite para que se lubrique, puede que se rompa. Así que mejor le ponéis una gotita de aceite que va a seguir sonando bastante. Y ya está. Y así ya va fino el buje. Y bueno, ya estaría montado. Y bueno, habéis visto cómo ha variado notablemente el sonido, solo haciendo eso. Después de haber hecho el procedimiento anterior, finalmente suena así. El sonido del buje antes de trucarlo era así. Bueno, ya hemos hecho este buje. Por ejemplo, si queréis hacer otro buje que no sea un Primo, por ejemplo Profile, funciona igual. Hacéis el mismo procedimiento con las mismas pestañas y ya está. Y si queréis hacerlo en un buje de sistema de muelle convencional, que es un alambre, lo que podéis hacer para que eso suene más es ponerle otro alambre encima. Y cogerá más tensión, por tanto sonará más. Bueno, esto ha sido todo por hoy. Espero que el vídeo os haya servido de ayuda y os haya gustado.
compartidlo para que otras personas que quieran hacer que su buje haga ruido puedan saber cómo. Voy a seguir tratando temas sobre el BMX y su mecánica. Si necesitáis algún vídeo o algún tutorial, ponedmelo en los comentarios y trataré de hacerlo lo antes posible.